السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه وعن المثيل وعن النذير، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا عند ربنا محمدا رسول الله، صلوات ربنا وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الأخيار ومن اهتدى بهداه واستنى بسنته إلى يوم الدين والجزاء. ثم أما بعد، تدمنا وني دي متسهقو، تدمنا وني ومتفبلا، تدمنا ونشل تتيا امبانتي تنيلا دب شبان سرقر كرمنا ونتيني ليلا نهارا يوم ونتغن تسهرن دمنا ونتن سرقتم كمنا ونشل بانتي دمنا ونشل تتيا شنغا تن يبولتم نتن شعتم شنغا نتن داتم شنغا نتن داينتم شنغا دمنا ونشل تتيا بانتي نا وند شعت يدنيا نتيا tum biak kam ten tum kar zoyan zante nan katanga kachen duma na won rahman na won gulti kachele tum vial kam te ya tum kar zante mrun duma na won rahma na won balgam leteti te zane kyan wannan da do apilgu diniya dor sheldin shina dunya lala durma wallahi mabiya maradun harat tibbu fi ilaji durun yale ka tibbu birm de puni docteur nam birni ya de puni tabbo mamman birni ya de puni nduma na won songon dahanten lala durma qadir toren yo ben shak kampuni qadirun ala kulli shay wonna wonna la to vule ka sobo pasom pum mursoko zangle dahante to mbiari nduma na won somtin am bo ka fu durma ka ce duniya za tabsur men na won vule ka ce tamal ko tabsur nan nduma na won vule ka ce Ghana ناون فولك أفريقيا بل دنيا زا الدنيا بأسرها تصورن دمان ناون نوفو من الدنيا دبون باغن دمان ناون دب شبا جبا تصون بلافوني كبتشوان سديبه يبولو ناون شلبتا يبني مسل نما دمان ناون تصورا دن مال شبا ناون تنبالا في ناون تنبالا في ناون تنبالا في دمان ناون دن بغبا شبا ناون دلا شعب بغبا ناون دلا شكر بغبا ناون يان ملتتي kan zani kyan wakan nan da du'a in tirtima bi bambe sambanne bizo ya pamtuku to kalba shabbe America shabbe Australia shabbe Germany shabbe Canada shabbe Japan shabbe Dubai ya polo shabbe Saudiya nduman na wunda babban za be duniya yanga zuka wumda titin shiyanwo na wummal mbaza bukata nduman na wutin babun borshal ka guba ka yel bere bapone banka sanaa na wunna albarka no bammi malgbale to na wunna albarka no da pone nduman na wun yel simba na wun yel simba bishabban be kiyama bishabman be kiyama na wun shel bitaya na wun chata da do apara nolari imma be muslima nduman na wuni da nab sallallahu alaihi wasallama wazil zugo wayelti diyatu apam anabna nan hijira labna madina kan dumanna won zan no lor nan talab zugo kaba pil lobu kan no lor le talahi tulla zaman ma hal bi'na qiyama na nab sallallahu alaihi wasallam ووتي مسل سدان تلسدين يشم مسل سدان تلسين يلا دبانو يلي تلقم بيا شهادة أن لا إله إلا الله دنيا دي تبلي كذا من دمنا ونيلا نجعنا نسوكن فهلنا تلقم بلا
وما نيانغا ما بي مسلم دم بهراي إقام الصلاة كازل جنلي كازل ما بيا بويكا تتوني جنل دي كانتو نولور من هجين يلا كم بكاني ده كاني دوتا نجنل يلكين مبلا دم بهراي وإيتاء الزكاة ناوي يبالغ اللغرتا يوني يقلقي كايه دي زكاة أي كون بغي كايه زكاة المهم كمان تمي زكاة شم دم بهرا دنيا صوم رمضان ديتو أكتي يلوما دم بهرا ناين ينولوري والما يزني كاغبان والما ننيش المسلسين وها دم بهرانو دنيا حجن نبو أما حجما ونا لمن استطاع إليه سبيلا من توي ما يلا ممل ديكو مسلم سدان تلسد بنو دين يشلم بلا تيا يلشلن ينولوري ديا تعكتي يلم ما به مسلم ما نلوري يلا تلها مسلم كم زاس الزغو مسلمي البالغ منبدو العاقل كما الهنكلي كلا يوم ملا لا في بن زون بزوكا نولورين يتلاهي تيلبنا هجة بيدلري القرآن دم الجلم وفون سورة البقرة آية كوبغا نبتهني ناي كان دمنا ويا يلت ديتو توم مما به مسلمة ولا كان دمنا ويا لما بيا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون دم سمان يلا بيلا بيبام أياما معدودات كايل ولد نيانغا فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر كايل ولا وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين الله أكبر فمن تطوع خيرا فهو خير له كايل ولد نيانغا وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون توانا كلمة ركالب آية ما زغن ولا كان جمانا ويل نيل ودبا يا أيها الذين آمنوا تدمنا وني ينفوت تما ما بي مسلمة تم يهانكال كاكبا في يلا ناوم بولي تسعي ولا كو يلا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون تنسى عندما ناوم بولكم أنا كو يلا كتب عليكم الصيام يعني فرض الصيام عليكم بزن نولور ننتله يزغو بزن نولوري ان ننتله يزغو ينبنما ينبنتي ناون يلمانلي ينبنما يننفو سبنا ون بول يكي سالا كاتو كونكو نيبان يمبيل نولو لوو كاتن ميمبيل كو كما كتب على الذين من قبلكم كما وندا بونزان لنن بانغار بويني نمزو تلا شاملا لا كو لا دان لنن يباسو أمي تكبحني يلسلبي بيزان يلسل يلن انزلنا تملي كابن ومكا سومين تملي أمي نب مير تمو دي تمسمتا تو أما أي ومنا تبرافون تملي ديان برغمتا ديان شعمتا هادي لك شبرافون تبدون ونبن تملي دي أقوبون دين كل شمبلا هاي القرآن كان ناون زان دمومتيغا كما كتب على الذين من قبلكم كما بندا فونزان لنن تلا بانغار بويني نمزوق تلا شاملا لا كبزان لنن يغبزوق تلا هي تتزني مار ديالا ندو بدا ون يلا لا ننو لور يلا تلا تزو د تون تبان لا ايا وماني
do so aya ngo wutu no lor nyala tallahi musulmin zo bal mu'minin zo la zo kana waya yel no lor ya to akabene ya ayyuhal muslimun يا أيها الذين آمنوا أن محمد صلى الله عليه وسلم ويلن يلا نندمنا وزن نولو ننتلا تسوغو دزوت اللوملي كيلا نولو ما ندمنا يا والا دن يسم كودانا صلى الله عليه وسلم كانت وحدا يسم بزوكنا ويزن نولو ننتلا تسوغو أتى يتامنا ناوم بزرلا نمبعو حاشا لله دي أتهلل أنت اللي جفرا بزوكا ناوية نتلوم نولي يلا بامزغو الخير كرا كافنم غهنغهم دي زغن كونكو سعينا اللور نولي نندم نلور ما بي مسلمي على في جاب منصورني على في كرا مبيد بوني afanum yela ne da adam on dir tamshel kamma banne be shabya nan banane lala banne be ma ay dir yahbe ma nabrame to amma no lor goli kana ka kuma an bihar amma lala banne be ma yibin yabandir go ban ngubrata ba zancan golma te en ka bu ngubta sakse din yente anan bana alafi ka mala alafi bene ngo konko su sa ne hanan alun lor ma ni mo ba da zugo ma bi musulmi na yila yule nan dan na to kana ta bor ban sha asane kun malma dilli ka fun lor nol kam mi wahla dan biyar na ma na misum soyitin yan nan dan ka yala na kummalo ammal wo bukata an son an to ko di domin no lor na dan yin mira la dan mi goma ma bi musulni ma no lori ban tamsalin yal na sallallahu alaihi wasallam yaliyatu afam katiya kana shanga zugni tamatana labla alquran pone hande bana wonna yalla na ga kakana no to wuha hatana milan dol ma yalla dabayiko hatana milan dol ma yalla bi'pi yobo kan do mana yalla wula لعلكم تتقون تدمنا يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون دين ينشكي زرنا وندبيم أفنم يلا ننو لوري دادم وندي يبان ننو لوري يلا دنتر ونتيا وننني مو بعد زغو مع العصف الشديد آية وما ملمتها ندبيم كايم بانك منا وندب شبيت بونا بكوب ولا يلاما والله بكام وصل سنة ناويا لعلكم تتقون دي يجي بوسع لنا منا وندا زابني دي يجي زوند منا وندبيم اما دتم نمسلم شبن لزنا لولم دتم نمسلم شباب اللولن ولن ببن ولي كان زنا دتم نمسلم شباب اللولن ولي كدر حرامو كان أنتم مبر تبنمدي سبحان الله وانتي لبيا يمناونو ننولور وما تيلولي لعلكم تتقون دين شكت لينا ونزربا دين تيتو وانتيا دوزو عفان من يليا ننولو كونكم ما بي مسلم أيلولي بإيمانا واحتسابا نرن يلا دين ترنا ونزبو دين ترنا ونزبو النبي صلى الله عليه وسلم من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه من كمل نولو نولور غولو نإيماني لهلسو كان أمبولا يا أيها الذين آمنوا نولور بلورا نعلى إيماني سبحان الله هنبنا يلو لنا إيمان كمل كورسنة مها ناماسا كابور لارا ناونا تاد لارا يا ناتا يشان دمپن دنس ناونا يهلي نولور انتم نشما دزو لعلكم تتقون دين ينشكي زندم أنا وند بيم يتعد بيكون ما هم بمسلمي أما نقول بون نقول بار بيلا كتكينا كي الولد يانغا أياما معدودات ندا دمتن ميلان والما سنتوته ندباياتا سنتوته نشرا يوبو kan duma na yela na ayi we nol ma na zan nan tala yi zuma kada ba yi da batan yele ka kira yobu ayyaman ma'dudat dabsa dammal kalle dabsa kanan yele ako pilgele bi'a pihta yin kan nolor ma zambala ma bi musulma 29 30 din namma
den zo bia wona kata mili bia peta yin kan wa den zo ge ayaman ma'dudat ndabana wona dab sama nano lorma yala dab sa sanga den ye dab sa kanda dab sa sanga den mal kanle abiyan lola yumun ma na wona yala shambala to kama mabi musulmi faman kana minkum maridan تدمنا ونبوسوكي سبحان الله مسلسي نندبنا ونلا نمبو دوما رحمة دوما ذو الرحمة وربكم ذو الرحمة يدمما يونما ونمبو بالا ترغا دوكتو بوسي كتدمنا فمن كان منكم مريضا نولور ما يتكنا يبون بنكالا في نولور كان كابيرا أو على سفر بين نولور كان كابير سلزغو غرمباغا ولا كاين فعدة من أيام أخر تدبس شنع النعمة تدمنا ونا كل سن نولور ما يتنا كايو أسامله أفن من يمي تدمنا وني كم بورنا تزن بلا فمن كان منكم مريضا يفون بان نولور ما نكنا كبنيا برنما نبرن غما مي دبولا بوي برغو بولا بوي مرض يرجى برؤه ومرض لا يرجى برؤه دورشل بيني دمل تمهن التبو كدورشل بيني دبلا ينتبي شيء بلني نمنعو نمبعو كو ولق دمبو نسا سنزان تتي دين يلا كالا في كدور ما يلا ملاريا كل ملا نولور ما كالا كملاريا ملا بل كدورشل باغا كاكو تولو نولما تدمنى ونوب موسى لا يكلف الله نفسا إلا وسعها ناون وبجين ودبل جلي نعلى أن توشل لزنايا نشم كلمة دب سما أمبير ما كلمة دب سما دبا نهي دبا يوب كامل لا ناون كتا على فينا ما كاتو عنولي أي تو عنول نولور قول ما يكين ناي كايو أسما نان كان دبا زقو دزغ ما به دورشل مي بياني لا دور ما دمونا اي دكتور مباي نو بلا ينيالا في وبلا ينيالا في مرض لا يرجى برؤه بكتم هني ودالا في يبنو قنبو تونغونا وين ديرمي دكان نبو تو نكتنين يلا دي ولا كو يندي دي ما نبي ما بي مسلم كم القران يوحل اي نشم دزغ يلا يمبلاني ما تو دمنا فمن كان منكم مريضا نولور ما يكن يكون بنك على في او على سفر بيد لا ما بلا سولزو غورم باغو مسلم سب وحنا غورم يباغا نولور نين لوم نول بي نين دلو مسلم سدن وحامي نولور يكنا كا غبن نول ما بي كا بي نولو كا غورم باغا انتو كان تو اما افنم نلي كم سلزو غورن شل دني شريعه غورم مسلم س غورم ابدلا لوتو كاتشن ديبو abichan manata jambugule abichan manata wurin dan abichan manata larga soda amliya goran yele karnya alkhair gom musulisa goran bal goran shal anyen chana kana malada kana wiya da yambi aso din ka yarama ma be musulmi da zoda yen chan sol ngoma wula ka sol ma waqlin yen sa'i ka to umde in chanol ma afanum yele nini pagi kilometer pihni na nahi kilomita pihni na kamana yi ko en so sele ka kasar gbagala yim yela ala plan yen zanga chan lore ka yen ke waka yabba bunka yabba kaman dinya sabulgun mama be ka lor na she bunse dinya da za sa bambar gumbala musul sidin tala da za su wuce nin cel lolma gorum kakkan da dabsama annan dabsa shanga solma zugo ay tinya lafi editin nan kan nolor ma na an naqdab sa shanga ka yoro samle amma ne yala shamla bayu ne yala goran shel din ya shari'a musul se goram ka haramu goram musul se ne borta shambala zumon du manda wuce ka malla puwa papula nya ka pul ngomi docteur yala na ku tolo papula lornolo antolo amma di yala docteur yala na de lo dun to non bima chuta nyinchala nyincel lolma mi parsaba wallahi nol ko mal pul shira ni kallo nole gol mun mata na kamala lafi ka sobe na mabi musulmi subhanallah
ko malli pu ma kira yi kira tagba ka ku tolo do so de yirla abbe gune hayni tolo ka docteur ni yana lo adaka tale wabi ila yala na kello la la bison mun biya pul ngo so nyi kel dol ma lobo ka pumpun amal fuwa dan pahara yi be a dorme kamal bil muhsiro bihim murdi'a ka muhsiro bihim wama ay chekay lornol ma bihim ko bien ka bima mu'ra to ay nan lalam ma bi musulmi kan nan bima chuta nawun qata la bahda zo aka sole do so di legi ka ba mi de to bendir go de te bilango hadina la ta sochi na kel nol ma kam muhsir bima bihim ma no lor ma yitina bima yi pobu na pil dibu ka yu asama كم برن دمنا وندب الله بان بلّي بعض الشباب والله دبي بام عنيا بالشباب ويملك فوا كان نور كان أكو شك دهرة بل ده بما أقبع وبيام بوا مسلسل وهنو ده مشام وكان شام تدل لبتن تيما باكيت وحبرتو ركولا كودال باكيت نيملك كنا يي إني بنزان تقول من مسارك وملما نرزان دزان ده كاني نديب ما مالا لوسل بولو دم ماليا دن مبيا نا كا غول ما تشي ابن يركو غالا دنتا انجي نمبر ما هانكالي بافولانيا كان لوري وكانا الدنيا لا شلكا كو ديما بنديرغو شلكا ديما مالا لا في دومين اندير ما بيلي ما غبديرمي اي مو بنديرغو دن تو نو تشوتا نو لور غولي كناغي كبيما ادعي عن دعما ما غانا كو تولو تمبيما بين لا حل ko te pop gam til dibu kaman pompon bi ko patira yo boyem til la dibu ka pilga no lobo ma bi musulman yora assemble bela halte yonna ngom vel garden kampal ngom vel gare den kampal jumhur zan bu salam bala papula nyawo bili aka musira na kul dima to ama dib ma gbada zan yina te jenir men dira ayen din so ma bedu ndin taka yila te shia no lor ma gil ma zo torzo bambongo na wonte ba sochi do tunu musul nan banglala de musmanya la di ma ka ba mi kan de na wonda ba ma shab mal fa wa al paba ba shab fa wa al saya no loro nyama ngona mal fu kan no loro kana ko belo ka ba halan to do bi ma ka yuna te gelgi la kana ko belo ya ha subhanallah abmi ada dini abu zanga da dini til jilma no lori ay dem no loro an kendu ma na o talfone de zomiria ma dogro wallahi no lorda ko gba go sam la hal kira yobo wa kullu nin sabga la sama ta dal fa kam bena fa senu ko kuna tutu pil tafsirin bala ka ta chanta buhu ko yelto no o nya lafiya mun ko yom bela ko yom bela halatu yelna afa say nawna timma lafiya ko gba nol ma bela ko lor na lo kira yob ma za kan no lo sam la bil hadul hal na kira yob bi mana yuma yob nole tama kira ya ta ku dol so de na ma nu yendi mi de mali ya nya ne yela shan lom bela an to lo so bi anan fu lom na mahallan to lo da sa sanage de tal shal kan tabani mani de la pahiya kam bon ng yel ka gardo min jana tatam de yela musul nam pam bob me kayer le balle pa bongo non no lor belana na be yor no sam le jiri mon kam yel lo be yel yamala na Aisha fi muka fanan yela na Aisha mamman yel ya non no lor sam le da yemolo non to zogo ko yor le gol sel pona de ngel no lor belane ko yor wo no lor sam le no lor belane dam pariya allo la ndol ngom ma bi musulmi panya ka allo dol ngo karche minta non largabo ka patal kana no lor ma kane denyela gadama pa bo sunsulete jango ka sabu yohanda ba no biane no wonde na ko londole ne kar ko pa hawayini na patali kana no no ma de bian na bi yor sabbe mun kam yala la wo be yala yamakle haldi ke minta nu ne largabo ka patal ma kana no ma na ya bal no largabum pai wumi abia yelanga no largabum pai ka nya ka man largabum bongo ma ka bonna pa kompoi kana large ka keshin shani nyimpa entinye apatale abami den kana tamsel no ma kane la'alla dun tonya la safar yang la karkana la sar yang la karkana abami den kana tamsel do so pomle no ma kan dale alors la dole ka patal ma te kana dabata na yobu chel no ma haladin nay ka yon wal ma samle no lori nay
ka yo an naqdab sa shanga ma samle musulun sunu wa shambala mabe musulun ma nduma na won titi soki salambala won titi soki salambala na nabiyal ni yaliya nan nduma na won yaliya kullu amal ibn adam lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bi adam bi tun kam won tubla nauna banin yala abin yal bal malaika nam tirda sanyo illa sawm na'la nole bayin nolore fa innahu li man nawun sule nolore man ndiede lara tira man yobda sanyo wa ana ajizi bihi bazuqo afan bi li annahu ibadatun sirriya nolore yala ashil jama ashilon jama ala sabil mithal da adam da to bi ne bi asba shi wontan ne ko bi na kaman kurga wai ko ku jinin ku di bandirgo fai entiri kayina tafadlar musugo den ben songo mi honin ni yel ne nol ma kyome ha ma kare banku kulpi wai ko jika shi ma bi musulmi dozo kana onir yala ibadatun sirriya ashiloni jaman yala na on kontinu tirsan yo malaika ban yara lalamani malaika kay to sel no to tir laran du banda wonin ko no lorin tir de lara no lor jil masaya kana won yela lama wa antasumu khairul lakum yillon wal ma dani al khairatiya ngarni idira kala kanat yela ya anna muhammadu na as-sawmu junna as-sawmu junna ma yela tobni roman film bi cheta ko na kaso dan tapon sel tala to junna mbala to nduma na woni gangber wala garkuwa nduma na non lor nyala la tapon ma bi cheta ko na ke dan tapon sel tala nir yulon wala la kar yangu ka ci haramu la kar yangu ka ci na woni jabin shakam anya ni mana dusu ko ne la'allakum tattaqun din yanki aizo na won da biyan balama na'am إن كنتم تعلمون ينندي يمين ولورما أنفان دمبيرني لا رتم دمبيرني سبحان الله دا دم يرمي لا عند بنا ودبا نانكو بودو تتب منها تنشيانو تملنا وندب شبا او سبب بارو شي نو لور تكنا نو لور يكو تشي دبا تا كو بيل كومبلينبو so da ban fun ma ya bo ma ya kare no lor ngoko je amya man shamma na wonan nama wa miya garlala ay nya jirla na ngummi de so nduma na ne tirin milara dembe no lor ne ni manam dembe ne al khair dembe rapuna tan ko bialala wallahi ma be musulma kam yana tanyanya gol sel timmal ne tichongo anfana dembe ne yel shanga dembe ne na wumma ma yato anana muhammadu yato wala kana wa yel mabiya شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن أبنيا شهر رمضان نلور قولي ندنيا قولي شلي أنزل فيه القرآن بنسس القرآن ندفوني سبحان الله بك شوية يلا nduma na woni chaka alquran pil shemna duniya yanga zo tangban yanga zo no lor golne de zo kaba bone no lor ne shahrul qur'an no lor golma no lor alquran golm bala anna muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne bi ala kiyama nan no lor ya kalan duma na wosanna nan tatim sanda nan diengon kam dalo no lor mala sandane yantum bi ala kiyama ndiya bandalo yi kala janda pona mal dundo shal kana wumma anab muhammadun mamman bolle nir nyala babur rayyan no lorbe dundole so biya kele she ban londol bi ko kel na ka ba pare no lorba do so alquran pil la shebona kan nyala no lorne no lor golda yi zani subhanallah malaika jibril mamman yen shega na muhammaduna antum furu alqurani kan abdulu انفرو القرآن كو دولو يون كم نلور كم ملاك جبريل يشيم ننفرو قول كم ما كان نبس رسل يم بكرندلم زمزم بالم سبحان الله للم بالما أما نمبو عمبو يونشل أنبني يدنيا بوي كم ملاك جبريل شكو سس القرآن نلور بوي دوزو كبون ملاك جبريل نانا محمد دالفا نو دالفا بزو وندا فرو القرآن ما زو دزوم بشهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن للين لا القرآن جل مزاسا
Qur'an bala yen ye gilmata pa no lor golle ay ko chom subhanallah ay ko chom bala yim gol mun ma bala yim ha ma ndaba na ondab sabbe nyama gol ma yiko zane tarawih asam jingle wen sirsala Qur'an yim de puni tahajjud bi api ba ko sis Qur'an yim de puni ndaba na ondaba kana antom che dabsele puni wannan frika sis Qur'an shanga kasar Qur'an shanga so biani tarawih ma no yi kane ka tahajjud ba no kane wen sirsala al-Qur'an bi api kam yim ka so biani subhanallah wa ya taring ma bi kam izbai do zo golma ko sanse izape tama izape yokma kan duma na wondam so biani ba koy kam yim do kunya la so kam ne na wono to sham amma nduma na wondam shaban mal saha kaman ne joma ban sham mal saha to daba na kam man sansar me kan no lor na mi point no lor zongar yum pitana shale daba na kam sansar la alquran daba na kam sansar la alquran subahi ngo en sansala alquran ne karna kar gogi izapiya na non sansala me kala pir alquran en kar izapi kana yina ngo do so dina gumala de banu i ko kulen bahna ala de banu ma dabsel kam izapiya na no dabsel kam izapiya na no ma mimbetum de ma anore work another work yambetum da en katuma be kala la ha ma nyi mala tuma kumwa زمي ناوني وما فينتك همبلا هلا يبمي على القرآن بلا ناونا بلا جسالتا دوزو كان فقرأوا ما تيسر من القرآن لو فقرأوا ما تيسر منه ناونا بلا جسالتا القرآن ينكرما قل هو الله يلي كوش عربي أهزل لزقو سبحان الله بل قل هو الله ما النبي صلى الله عليه وسلم تعدل ثلث القرآن بيبو قرآن بوتا قل هو الله ينفار ليم بيبو قرآن بوتا إذا بيش أكو كارن كل هو الله إيمان زعم على دفار لا إذا بيش لارا دزو قرآن إذا كل هو الله دبتا دفار لا قرآن مولارا أما يمتله لشام دن كافنا بسورة الإخلاص دن كبو سورة التوحيد أنكم يلزع ما شما سبحان الله يلا بيرفوني فوي كان غارك أنا صلى الله عليه وسلم تم صحابي نما كصحابي سوام بينو يبكما بنشان جيرل كم يباي فاتحة نيانغا كل هو الله كو ملبا كرندا فاتحة نيانغا كل هو الله هل كبت اللبنا كبي يلا نبت دوما تبا بغدن تهلي مريم ملو كلا حدا وبغبامي كل هو الله كو كو حلقة تكونا كان نبولو تبوه بونشكا نغللا وني لأنها صفة الرحمن فأحب أن أقرأها إن يكرن يلا كل هو الله ناوم من صفة نمبلا كان يو ننكرلي هنب وين يلو تناون يلا نوبا يوها قل هو الله أما يمدن بورشام دوزوما به مسلمين شهر رمضان نولوري قولوا معايا دنيا قول سلبين سرس على القرآن تتم قرآن جلما قولوا تتم على القرآن جلما هم ببر من يوغنا يلي تعبهم كما ما فوني تامانجي ننزان يود فوني وانسرس على القرآن قولوا ما كان يلا بوزن تتي هدى للناس القرآن ما يلا هدى للناس دول سوزن تدادما بمعنى دول سرلا نربا القرآن يبدول سبولي له يدول سا القرآن سعيا كان صلى الله عليه وسلم من قرأ القرآن ثم دعا أمن على دعائه 4000 ملك هاكو كرم القرآن إذا بيني إذا بايي إذا بالا هيا ترجع كسن كسن دمنا وني أنكو سنة ونشلما نملاك تسعنا هي آمين بعد دعاء شلي أنسو ما بولي ونكو ديجي دوزو القرآن نركمنا تنيا دول سرع زمي ناون شلك القرآن دول سيا زمي ناون شلك القرآن قويا هي زمسمني إن شان هسكفوني دكونكو وبينات من الهدى والفرقان القرآن اللي يبنشل دن كهجر دول سبو دبم nkaga yala zanzan songa wal furqan ka walgar jiri kace yalmangle ka walgar bugum kace aljanna ka walgar nawun suje kace rahma alquran yan walgar dan bon zasa azanta nawun zakta fahwa yada fun ka gut kace suje na'am faman shahida minkum ash-shahra falyasum ayanti ayan ma ma'na dindo sam faman shahida minkum ash-shahra yipunun winnin bi hayin wa tafal gole
falyasumhu lomle ayya laka zoom yen nang la wula anje dubana woni to an kel sambi do zo de borla ba mon sa andumana faman shahida minkum ash-shahra yipunu ngum bi on yafilde kamala la fi kaka gorum zugo kan no lor kona bi maana wa pa no lor falyasumhu lomle musulisin yalama afaya shabiyal nungwa ma nadan yadan yahi walladhina yutiqunahu la nungwa ma yahle domin nawo yalmani walladhina yutiqunahu fidyatu ta'am wa 'ala allazina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin bande jiyan kaman a da dam yel akuto ay boraka lo aboraka bilola anya ni man bewo ngoma kabrano bani yel nirin yahyala بيان يحيلا نيانغو دون دولما فمن شهد منكم الشهر فليصمه يفون بيو نيفل كبيو دالا فين كاكا غورن زغو كانو لوركونا كو بال من لوملي دو زونر و هي وما نيهدم بلا ما نيل شمبلا حميل لي تمالا دمر حنكلنا دو زوما بي مسلمي دم بيان يلا ابي دالا فين ابي ان يفلني كاكا غورن زو كانو لوركانا نين لوم دولما زمنا ولوملي نعون يلما نعم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر ما من دمان نعون بوين يلما كله لبري يلمو نو يلما نو بانسا كابان لا يلا يشل ونعون يلما وميري يلا وننتير دزا يبون وانت كالا في بيوا بلا سلزو فمن كان منكم مريضا وانت يبرا أو على سفر بيشو كندنيو torunguna dabsa shanga wonna ma no kal no lor golina ko yo samle wo pon yella ma kala yella ngoma no zang le pense ka bang ne ngoma ni mo nyela atbira na o fosa na lolole doro yimala nyimir ka fosa manganzang lolole mbabe muslimi teke mamma yuridu Allah bikum al-yusr ni aybe minna wona nyim bang mo boka yan zang bongo boka na won borke nan du banna won yela ngum bortana soji يريد الله بكم اليسرى نعم بورتم السوكي وبورتنا كركري ولا يريد بكم العسر نعم بورتنا كنكنسي وبورتنا وهلا عندما نعم بنهندو دبل بوي كان نعم ينفو دبل شالي وديه متبل نو دبل معنا تولي نعم ولتكملوا العدة ندين ينشكا يلا كالدبس شغا ينعم كامل في يلا كامل لا يليها نولور غولما بيا بيتا كا يلول بي بيتا يكا كابل دزا كامل يها نعم ولتكبروا الله على ما هداكم دول سرشلنا ون دول ستو ما كونكو زكات تبغم ناول سبحان الله افن يلا دباتا وم بال دباتا بالدنيا يانغ زو ينغا بلا كياما كدبا بي دنيا وم بال دباتا ولتكبروا الله على ما هداكم ناون دولسة شلون ما زغو كتتبغم وناو تتبغم نين داي دولسة كان يا مسلم بايا بعناون عندها كان كتب يلا بعناوني عدا كان كتب يعني عندما ناون انتو تشابين كان يلا بولا ناون انتو تشابين كان يلا بونيان بل ناون انتو تشابين كان يلا كورتيو ama wanda maka yala ni sala to parman du manna won anda kan katbiyan wama dan pahrayi ka pan du manna won wonce ka nya musulma ma parna woni ndu manna won shaka ni be gara kaman america president ama chafrinyo dunya boko borka banya amma wai kin dum won jilla bonne wai jilla na wusu gene dunya yanga zoza wa araban bir kabtina wa yal malaka kin dina yalla nyaba dozo parman du manna won wonna maka nya musulma ma babo dan paharata da ka duniya da dala kiyama na wai sannan akatar ka bini nya man aljanna ne ndaba na woni tumo oda ko jimi ko sabe nam tabuho yayin na won tumo aqaribun rabbuna fanunajihi am ba'idun fanunadi tana to duma na won ma wo bela katanga katiyan kuhurtul lombo no bi wo be yoma katiyan sharbo no أنا صلى الله عليه وسلم نبي يلشلك آية وشينا وإذا سألك عبادي عني إن دبيت بوها أبنيا إذا وبين وإن سأل إذا تفيد تحقق الوقوع إن دبيت بوها زن بمناون اللي يبلا يوم بيم بكتنا فإني قريب نكون بيبلا يوم بيبا يوم ما بمسلمي أفنم يليا نندمنا ومر ودبغر كل لونغو دمر أمر لشما نعمر قرلا فإني قريب
من ناو نمربا نكبيا بيوم نبنا نعم أجيب دعوة الداعي إذا دعاني أجيب دعوة الداعي إذا دعاني من بوني يتبول من ناو نسعرو بولغو من سهرية السه من ناو نتيرو مبرشالي بالملية يهنا فانا بلنا نعم فليستجيبوا لي دم بيان يلا بدي من بسال بنا وليؤمنوا بي كتم ناو يلمان ليه لعلهم يرشدون بينا لا تو بدول سيا بني دول سبو afan ba gban yani mano fal yastajibu li bi ma'ana to bidi man zal kana nim won bashal baban katan kacale before ka da do adiye mbala ngoma yin agi wal yu'minu bi yitim manna won yal mangle afa sa'id pahma ban sha'an fa na bil won jebiam pahma alquran punun du manna won yal yeto akar zu pam ama yin yela da bayi da ta konko now wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib bamale إن كان الله سبحانه يسألونك عن الجبال يسألونك عن الأهلة يسألونك عن الأهلة بولد ولا قل هي مواقيت للناس نقول سلمان ناون يسألونك عن الأهلة كل نيجي يلما أبزا هنكل في يعقوب أنا برسله كل نيجي يلما ندام بلا يسألونك ماذا ينفقون يسألونك ماذا ينفقون دليل ولا قل ما أنفقتم من خير قل يلما دبين بلا يسألونك عن الخمر والميسر بيت بورا نعم زنشان الخمر والميسر يلما قل فيهما اسم كبير قل يلما نكبر سلما كل ما ينطقنا توتكما أين يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه كل قتال فيه كل يلا لبيو تشانسون دبي كانت يسألونك عن اليتامى كل إصلاح لهم بيو كانت يسألونك عن المهيد كل هو أذى بيو كل يلا لنا كتين وإذا سألك عبادي عني وبين فكل ndabayite buha zankpamanna wupulo yiyelma fa inni qarib okuyama ni idha sa'alaka ibadi anni ndabayite buha zankpamanna wupulo mbiya yoma wobla yela nam no yelma bozugo nete bangnan dumanna wo mino double sunsun wo bo no so pem mpilba de zan so pya haminna wo sunsun chel na ko bon na bi o ma direct tagba mani mani de yel ne kamane nda do ango yen zamu ta fa shehu ya kaza yen zamu ta fa wali ya kaza be gballe ka kana ta zan gballe gbane wali ya kaza gballe bon na wannan mango kan nan ngwarun na shirk na wanda kaka musulmin kine dan bongo wallahi shirku talin ya dan bongo duzo kana wala kan wa idha sa'alaka ibadi anni kabta kul wa yas'alunaka 'anil jibal fakul wannan za kul ko tahna hama kema nguna ko kucin direct وليؤمنوا بي بتمنى ويلمغ لعلهم يرشدون بين لما ناوين يكوبون بدول سيا ناوين زان تبع بندول سبونه ما نقول كلمة بومبون وما نايا وما ناوين ينزل شلتونا نولوريا تواني ولا كوي يليها أهل لكم الليلة الصيام الرفث إلى نسائكم كما هنا يمي يتمام بلا أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم الرفث هنا كناية بمعنى الجماع كناية بلا عندما ونيون نلور دبس يندما بون بنن تبع بحال ستتنتو في أبغي يوم أدامل يبقى كالرجل نقول ناجي أنتو مرو يا أنتو باسكوليتي تعال كاني أفهم يليا نبوين آية سبحان الله نلور قول دايزاني بدام لي باغ يلا حرام تبا صبلا يا مرو ودام لي باغ نخلا غول بيا دوزو دين يلا لما كان يلا كان ونا بوباو دين يلا لما كشب الشعر نندا ما دبون يلا بس عندو شعر بيو هما وين كيرغر نن ما كرموسرو كرموسر با ناو من ابي يلا سلزان كو بولو دوزو كان دما ناو شا ايو موسيد احل لكم ليله الصيام الرفث الى نسائكم بيو بس يدا ملي باغ ان حلال ستين نولور دبسا يوند ماني يونغو سبحان الله جاني كتا اتي توم يرن اي لونولي
kaman asbashi alola nole asbashi asba ma ka gbab nole wuntang na hal na za wun tamsal an gbab nole ma kamina da mele parlam ka kuni no lor malakacha kamina da mele parlam yim yel parma nanga ke lam yin nang lam mo to yel nyama annab muhammadu sallallahu alaihi wasallam wa yel ya sashal sona karata buhu annabi jim ko to ya rasulullah halaktu ya rasulullah ya ni na wutu wannan halaka annabi gumbo ma ahlakak wannan halaka we nda mele pakan kul zan don wuntan pollu ma kashiya ba nyamba mo bara jire ka nabuhu anto dadable ba ko le bulkina dabara biene mu yala annabi no ko tole annabi gumbo anto lonole anto di nandamba piyobo nandamba piyobo wadam le pambala mu yala nam na halwa mamman dihbu nan yala musugo to baballe dambongo anam ngombo kara anto londol chirayi da piyobo mu yala nam na da pi to nan yala yelba aya da pi ta shel won konsulo ka tum dambongo waya lo chirayi kana biyul shale subhanallah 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 la ilaha illallah annabi yolo shale ntobe la kabzang do binona ntata annabi ka annabi ayna sa'il wanda bwa wala biya ko kana annabi mu yolo yalama na pashan ma zang do binon wacan tamal sara ka suna ko cha tale mun yala annabiya nan madina nan dan be fara la pago ko zan wa mal sara way man nin yashro din letem mon so dabselmo din dal ka annab la hal ko nyim batati ayina do so musul sazal panin yele ada maliya pa nyinde ayina fa walin lon wal kamino yimr tabtam sel an gbabn wal ma yalla nyama she yalla de bato yinde mi la kan dabala kane do so imma ka din nan dam pi yobo be ka lon wali chirayi bi pi yobo mpataba to ma dinya yung دلك على القرآن يلون أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم كي هن لباس لكم تبقى ما يلا لرغو زنت بمعنى لرغو ستران يو زنتا وأنتم لباس لهن وأنتم لباس لهن كي بان يسترا زنت با لرغو يبا زنتي إن يزنت با هيا دن فين يشلي بمعنى وين يلا سترا كمان أي كوكو أليغا كشوكتو بو هشاملا للن يا با أغبان ستر زنتا با كمان باغباني كوكو ستر يكشوكتو بو هشاملا أما كم ما ديبان للموضوع كان جنريرني والله دمال نمبوعت يعايما أيان يلا دوسو كو سوبيو بان كبارما كو زون مانتو كاربان لور نبا كان يدوسو كو باسو بيو نيم بي مسلم كو يو كو يلو كو يهو يلو يتو بيا بيري ويلا تعالى غريزا يلا كان ونم دلن ننسال كامني دو مال لا شهوه بعمل لا شهوه ندمنا ومبو نتينو كم سوهيبيو كين كان يو كتال كاربوني اما يون ويلا ندين نلونا يوم يلا نعم علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم ندو ما نعوم بان ينتشب لابين تنان من خائنسي بمعنى بمودا يلا بان لون والما كم انت بابا يون كالينا بميد فوكم سي أني لا بيو فتاب عليكم لا بازو فتاب عليكم كان دبنا وشيء تعالى كيني انتو تعالى شال كربون ومي انا وعفى عنكم كبه يعدم مو مازو يهلك شيء تعالى كيبان بون مازو دزو فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم فالآن بومبون بمعنى آيون شيء ساشل ويا يوم حلال سي مرمي يبقى يمين من تو لام يلارغن ولناغي ama lamu ma puni chele ki ni nyala ni nufi nyala bihki borna na won largi ka shahwa aku borna enjoy pa chaka mino marta tabma kan nyala ni nyala na won largi ba biya ta ala karam mo puni na'am wa kulu washrabu ya ta'shi lahbal fukum sal lahbal wa kulu washrabu sa'ala sa'aka na wira jimya kan yum ya yung jimya kan yum ya dili agamba bi musulmi dimma ne ko dimla la halle نمسل سنيا وها أشل ونيا لتا كلوا واشربوا كم يكن يوميا سعلم بلا النبي صلى الله عليه وسلم تسحروا فإن في السحور بركة دمية سعلة
سعلما دبن البركة بيني يسم يسعلا سعلما يسمون البركة بيني حالا يسكم من أبين دي كو يسمى فوق براد بشم كبقكم نغال ولا إن نافلة أيات ترجع شهنا وكسباي فاكابوه كان أنك حركنا أني ما نما بي مسلمي دوزو ندمنا ون يوم تن سعلما يمرنا تنقل دما كان يوما كسعل النار لبوسها تنجي تمشي وفوتيتي فوتيتي سعلنا يا دبتونا على هدي بنزل شمبلا فوتيتي نول ما من لارغبو ايا لارغي دتون ني 630 بيا بي دونكل تويا نول لورنا تي بيلغي بيا بي دون تويا ما زانا تي لارغ لا 630 مسلنا وم فين يلا هاي لارغ 6 دكاني هاي لارغ 615 دكاني بما من كا لارغ لا 630 630 مسلنا ستنا عفك بمبنا ني شمبلا انا تامتي 620 كابوين largo 620 donc wa bla bla nyanga ma ka che tin milla 630 donc to da 620 khalas 620 kariya largue عليه le vient yalanga عليه le vient yala khalas 620 620 ma ka idea largue talab ba vient yalanga سعلما يندي محل تنا 430 ما كان largue ومي largue 620 دنيا شمبلا ما دزون دمنا وين فكلوا نتدي ما واشربوا كان يميا بمعنى سعلا ساكو يلما حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ترموين تلم دمكو دو شنو ما كاوم ndubana netidim kan yuma halka gal piel min gal sabl karnuto nita ka ban sa piel mo za sabl mo aya ma ne do shem mo ma dozo aya wona shena أنا صابر بني عدي بن حاتم أو عدي بن حاتم يجوز الوجهان لكل معنى دي حاتم دي كم زلمة ولا لا صابر من نوم آية وعيون نسم وشام تبوا جابجا زعبيل نجابجا زعسبلة مبودو في الزو كدير كانيور كيون له كودير كانيور كيون له درنا بيعني أكو كانت إلى النبي صلى الله عليه وسلم wannan nan sam wannan ayi ma fahimta shambala ka nabla kayelo we yin ha ayin adi inna wisadaka la'arid wa adfiyal ma wa adfiyal ma adfiyal kan ma adbara do men gabga yishri yam pad fiyal zo gab fiyal ne gab sabale ka gba do e pa maka adfiyal blembala inna wisadaka la'arid wa adfiyal ma de yel ma adfiyal kan lambo annabi kerbu puni shalanda balama anyela be kayel we na wonno finin ye shalia dim kanyuma alfajir ma na ko sabgala halka tin yar haske de pilnebo subahi ko kebela na puhi kamantan buksul shanu 430 ma ka shedibo musul sada dini do wo shambala anab sallallahu alaihi wasallam ya fulle banda nan da shamyala anab da adam balla da na bayi bilal mini abdullah ibn ummi maktum ka nabi bilal abdullah ibn maktum balama wayim wala kudimiya بلالي يتم ولكي يشدبو أو بلالي مولي يندما عبد الله بن أم مكتوم يتم ولكي يشدبو ترزو دتونة تمي دمو ما فين يلنغا تبال ملكم باتي أنفان بشان ثم أتم الصيام إلى الليل ثم يتوكل دبير بوني أما سهما يلدن لكاني تدمنا ثم أتم الصيام إلى الليل نتتوم من والمان كوب بلا حل يوم kan duma na wanda shabbene wallahi ba fahimta targan bala kaban kula shi ishayin yanga she ba fu hasam na za kana largan wale annabin ya vilna annab ba fu magarbi kallon wale ai sahabe so wa bu gbun wale kallon wale e ka fu hi magarbi ami bora din ma annab san ka ay dile da man wona zanglana da za annab sallallahu alaihi wasallam ya nu wontan yitullu ka yum fuhna nun lor larga ya yim yala larga bi ab larga ya do so magarbi din de kul mwale dikum wale wontan jalma mi de mo na she wontan peya to wontan yi ko ke da namama musul sada din annab zilzu annab nu wota tin largam dol shamba no larga shambala de to musul nim timi de mo ba fe yelanga de sun nole de largar mo poy kana yi pu magarbi afanu wiya na pa kom na baya apeste bi angu de baga ka pa kom ma na za malal wala ka largam poy kabana kaman minta nu kabana mole bana pu magarbi do so bel largar lan wal poy
kana pu magarbi bobo pour isha mina samnar kallar garnol dembon wala yuqal piyama زادبي سبسنا عمل ألو ولا كلا دكتور amal wala ay kada katalu ama vien yelanga mbala apakom do men sobiane won to kpal nol ma largam la hakam to magarbi mo za bi'za mbala pa ma kom pestama ngob medebga am pa akom na za kallarge saman kanna wahadun tuna shahadu asham amma yel shan da ben kayen yele دزوم ما بيموس وأن تتم الصيام إلى الليل بيو وأتم الصيام إلى الليل المية نقول ما حلنا يوم دزوم دبوا من يوم تسقو أبوار ما بوساكا نبدأ اللارجرا بوساكا صابين اللارجرا ما شن حاجة تعم بك أيه بتعبنا كترنا حاجة نلور سها بوهم كبي يلا مسؤول السن ملي يا لور سها أفكر بنزا بالدنيا بوساكا باللارجن ولا بوساكا باللارجن ولا مسؤول السوى هنا لارجن فين ما قربي لارجم فين ما قربي مسؤول سنة وتشمبلا نعم كي الولا ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد فكم سشل دبم كان أولا تهمانا بيعطي باولا أيت باعتكاف لن يمونك اعتكافك ما أن في النولا ناوية لما ننولر بيون دماء أمنا بقى حلس يبتا أما أيتك اعتكاف بيعطي باولا يمونك أبعنا حرامتا وأن حرامتا ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد يتبع اعتكافوني ين الهمرية بعبا دلهمرية با عملوا كلها تولعن يها فكم سشل دبم كان دبنا وتهمانا كي الولا تفعل تلك حدود الله ما بين مسلم أن ينكب تلك ما كتب عليكم الصيام ناون برشلي ناون منشلي ناون برشلي ناون منشل ما زاس شغن كلمة يا pour ko yam pala kay ne tilka hududullah mo nimma na won tarsam bala nduma na won bariya nim bala nduma na won zal kanam bala fala takrabuha دمر يلي لو سبولو عني كان فلا تعتدوها دك يا يعلي دو زون دمنا ونو ترسم بلا وباريا نمبلا وين يلا نو برسلا وين برسلا بلا وين يلا نو جشلا وين جشلا بلا دو وين جشلا دمر لي وانفحش لأن لا يعترقى كي الولما بيا كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون نعم ما كان دبدا وكهجر وآية من ويطع انترنير با wannan lalama dan yanka ba guba banka can wannan wanda azaba dan yanka ba basale nan ba min na wanda azaba sun so ne dan yanka ba zondu man na wanda biam aya ma nazar shalim bala kam bon zam min ta no en kahga yel shanga ntin lo lorba to zom na woni no lorne de malayel shanga kar biya pam de battabi de banda kan ko yakal li kal waqt ma be musul ma ptilgu ay lo noli be wiya na gbaga nolungo ka bandirgo ko ba ma nolungo de ngobra nirban namde merka lo nol ka zurundu banda won da banyanga mirka lonol kasiya an yaryato asangan duma na wonne je zom ya na woni lala zo kabayel ne ay lonole nyin zom aduma na woni kamar mi luxanga ben na tafsiri wa ma al asaf shadid yun wa tafsir tibetuna so be to yina kaman tan yel la'an luxanga nang de la dala kane de zo pa ma man ka ku chaka wala samra ka wum duma na won dab shababin yar al qur'ani ya to'a karguwa ka cenci yel biyar bal doroma ne bien magbatina musulnim no pumbor salim bala biadu bia office ni ngba ndole kab yar yiran annab sallallahu alaihi wasallam ya filni ka baba yida lonoli ka pabgi kab zambana halna annab sani intiyala annab lonol ka pabgi sham ka annab yel sabe ne annab zam mambu bi hayituna hikmata tallana kab zanna ko zan yingama anzal payino makayelo ne ki'i tima فقاع دما ولحما عبيطه كوتي جيم ننم كرا انقبتبا حل كان منبوق بالما تفعله كو زغن بالما زل ينو ما بكيلو بكيعي عقبتما كو بتي جيم ننم كرا انقبتبا كان نبوه بنير بايما تصومان بحلال وتفطران بحرام يلولن والما حلال سي كتم الحرام والارجر لي بمعنى نير يزول نور كزون نير بن يانغا ده كبران ولا أنا محمد ويلا نرزو يا فم كان نرلون ولي كان يلا لا نير ما بيحلو منكم نكونير وكلا رشله دم بحرا أي لون ولي
zom aduma na wuni zom aduma na de dem de bendirgo kama lo na ka to dem nan paaro bendir maaro bendir won na ndol di fagar yalla nyama di fagare yalla nyama anab sallallahu alaihi wasallam yalla niri yebe mi watamme wala lo na ka tam ka di akolo lo ndol ka pusu bay nagi de to nan pam no lo tuule dale ka plokati min pan won ko yunna za كتيجا كمن قالوا لنا نين تغمان ولد بسام إنما أطعمه الله وسقاه ناون انتهو كان يهما تعال شل كرنا دبس عن ولي أيتم أمي شددي أفنم يلنا يلا أي شد عن كبنول نلورنا نايلو يومون دكتوزان دزاني أمين تالي عن كبشل ما نلور قول البركة قول ما نكا قبل ما أي يوسم ما نلورنا يا لسه هلا يلو علو ولا دكتوزان دزاني mun shadaka kab yellen yoma den nang de lala dem para alola ndole ka tirqa man ghalabahu alqay anabi yala ma tirni garso ya kayina ka tinay ka lafi ko bien anya ka lu sapoli to shal kane anamna tourma ndole tal shal karpune ama azanga nun nga lonne ka tirina ndole ma kane nga shal annang ma samle te bani mani dem para da daman jiya man istamna fa amna da daman zongo mangam bil soto na halka maniti yina no lorne allo lan dole kazanga nu bil sato na la halka mani yina no ma kan dale ami bi ndi golma yiki kayo da yinga ma golma yiki kayo da yin ma to ama mbon da da mazan ba hankalin ya ban shale adamul ya pa ka miro lan no lorne asbabe wuntan ne ka adin yela adi nan dama pe yobe alon wal chira yung adam le na bala ka pa mo punu ngun zina no lor ni kalon wale ngun zina wala ka te yelde la mi to mun yila danu kur ngo zo lu ko bla gana ma wotal afa karambana ne yel biam bala pa ngun lon wal kan ndam mo lon wale ka tum de bongo ni afa tabu miti yela sham do zo me na won da biam mo ma yela yel sel da kimban nan da la pam to ama to sel ni zanti bago ngun kam lonwale be ngun kam buhma nkole buhma o mino mam be no na wona buhdalana nuko yel ba shambala ngun kam ko wala mam buhma no mam wonto na wona buha mbana yada do me mam le ponjala haram musul se borle ka to pa wumle sa ka mal to buhma mino buhago buhna wona ma mino yela mbala ناول يلا نو جل كل ما بني على الباطل فهو باطل شو كل باس بنو بحما نو منو مم بين نكا ونتو مما نتو تو نقول مم بو زنا بيعملوا سنسوني كوفو زنا بيعملوا سنسوني كوفو زنا يبقى بشك كبدم يعملوا سنسوني حرام يلا أما بقوا عنيو مبورو نانو عملية بنية أي نو لا عملية كي نبيني زنا كاي سنسوني تعالى كاني عني يلا أي نو لا عملية زنا كاي سنسوني تعما زنا ما يبي سنسوني ترزا كم دي يرفونا دين الحرام ودبه يولي ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وكنا عذاب النار من النغن كان بنغتي عبد الواسم عشان ينبين بشب عبد الواسم ملا سمو فامله بعد بيجا ما سمو فامله بلا فانا نقول باتتي ناو بحما البركه بني وتما ما عندما ناو نقولوا ناو يلغم لتو ناو دشكر لبنيانغا والله وزون يبلتي ناو بام ناو من ديغو دما ناو نم وكتري ناو مال مبوكاتا وريكوردر ما كوكو كو ديرا ونندلا ناو زون ناو مال مبوكاتا سغر تي في ما من دما ناو نقول لتتي ان تي في نم دمبل ما زا ناو نقول لتتي زا راديو ناو نقول لتتي ما ناو نقول لتتي دتمتم دبا ناو نم البركه نم بني ناو نم البركه نم كتبا نان بيني كيما مامي ماما الحاج محمد ناو شونمو دبا ناو شونمو كانو كدر